Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа телевидениетигэр Сэһэн сирэ биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Бүгүн биһиги биэриибит олох ыраах Дьокуускай куораттан тыһыынчаттан тахха километр ыраах сытар дьэ Сунтаар улууһун Бүлүүчээн диэн нэһилиэгэр кэлэн олоробут. Онон мин бүгүн кэпсэтэр ыалдьытым Бүлүүчээн нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, учууталлар учууталлара, историк уонна гражданскай килбиэн бэлиэ анал ааттааҕа туһааннаах киһитэ Фатина Никифоровна Подрясова. Фатина Никифоровна, дьэ, үтүө киэһэ буолуохтун. Дьэ, бу Араспаанньан мин олох нэһииччэ ааттаатым дии, Подрясова диэн. Инта хаалыахха чэр кэпсэтиибитин. Баһаалыста. Бэйэн дьэ төрдүн, ууһун, кимтэн киинээх хантан хааннаах буоларгын баһаалыста билиһиннэр. Мин Подрясова Фатима Никифоровна диэммин, бу мин төрөөбүт дойдум Бүлүчээн. Оҥуор го ити өрүс нөҥүө Аанньаах диэһиргэ төрөөбүтүм 1938 сыллаахха Дьадьаҥы ыал кэргэҥҥэ. Оттон ол хаҕына биллэн турар быстах олох хаҕына наһаа элбэх оҕолоох этилэр ийэм 18 оҕолоох эбит олортон бу биһиги кэлиҥҥи кэмҥэ түөрт буолан хаалбыппыт аҕам 18 сыл уһуктубу нэһилиэккэ сэбиэттээн олорбута эмиэ биллэр-көстөр Подрясов Никифор Кириллович диэн Ону ити Подрясов диэн фамилия интириэһиргиир буоллаххытына кини между прочим Өлүөхүмэттэн кэлии киһи. Онон буола били бэдэрээччит диэбиккэ дылы уонна кини үөрэҕэ суох устатын тухары 18 сыл хэбиэттээн олорон илии баттыыр эбит бэдэр диэн. Ой, бу барахса. Уонна дьэ дьикти өһөҕөллөр эбит. Хайдах курдук кини Бу били һэрииһэҕинэ араҕас кумааҕы, күөх кумааҕы, маҥан кумааҕы олор тус-туһунан суолталаахтар өссө хара хурук диэн. Вот ону ол ханна сытарын барытын секретаригэр этэрэбит секретаря была түөрт кылаас үөрэхтээх кэлин өссө уларыйан сэттэ кылаас үөрэхтээх онтуҥ урукку кэмҥэ ити үрдүк үөрэххэ тэҥнэһэрин кэриэтэ бу. Ону ол Ксения Игнатьева диэн этэрэ эбит. Мин үөрэхтээх эрээрибин онно кумааҕым бээһэ ханна уурбуппун Никифор Кириллович отой оһыта добуннук ол иккис долбуурга үһүс долбуурга диэн этэн биэрэр эбит. Онон эмэ туспа ураты бэйэтэ уһун уһун Никифор диэн ааттаах. Улахан баҕайы бу биһиэннэрбит племянниктэр бар улахаттар. Киниттэн бэриллибит. Киниттэн бэриллибит. Ийэм буоллаҕына маннааҕы, ону бу ийэм төрүтүнэн биллэн турар били туары ичээннэр да диэбэтэҕин биллибэккэ көстүбэккэ иһиннэ ааспыттарын оччотооҕуга ийэм өттүнэн биир эмээхин кутурар идэлээх эбит. Аһа кутурар ол кымаһаҥатын быһа истибэттэр буолан баран дьэ ыалга туох буолуоҕун тоҕо эрэ этэр эбит ону кистээн Оччолорго били ойууннааһыны утарааһынааҕына бу таҥара дьиэлэрин һуулларааһын кэмҥэ барыта чып кистэлэҥ этэ. Онон буолуо хайдаа эрэ уонна аҕам буоллаҕына этэллэр эбит да аҕабын бу кини сэбиэттээн олорбут кэмнэрэ наһаа аар-туор Бу артыаллааһын, аччыктааһын, уот кураан, сэрии, бандьыыттааһын, сэрии кэннинээҕи холкуостары тэрийии саамай ити-аһаҕа ыар кэмнэр саха сиригэр бүрүүкээбэтэхтэрэ. Кини онну олус үчүгэйдик салайан хата Никииппэр Кириллович уһун Никииппэри хайдах утары этиэххинэ тугу да эттин барытын толорор этибиттэн этэллэр ити хаалбыт кырдьаҕастар уонна дьэ дьиҥэр даҕаны үчүгэй үлэтин бэлиэтэ буолуо 32 сыллаахта 34 сыллаахха үчүгэй сельсоветтар үчүгэй үлэлээх председателлэрин сүлүөккэ Дьокуускайга ыҥырбыттара онно аҕам хаа премиялаах көстүүм премиялаах кэлбит ол да туоһулуур хайдах курдук бу өйдөөх төйдөөх үөрэҕэ суох эрээри бу халайан олорбутун билигин да саныыллар Дьэ онтон мин ийэм биэһин алтаһыллаах өлбүтүн кэннэ Дьокуускайга эдьиийбэр барар буолбутум. Ол иннинэ буолла биһиэхэ түөрдэн аҕыс сылтан нуучалар көстөн буолан испиттэрэ уонна 51 сылга оҥор эҥээргэ экспедиция 131 Партия начальнига Ерышчук тоҕо да мин эмиэ олус өйдүүр курдукпун төрдүс бэһис алтыс кылаас үөрэнээччитэ эрээри тэбистэҥҥэ сылдьыһар этим. Оччотооҕу ньуучалар оҕолорун бу төрдүскэ үөрэнэ оҕолорун илдьэ кэлэллэр эбит. Тоҕото эбитэ буолла хааллара сирдэрэ уоҕа дуу бу сэрии кэннинээ кэмҥэ. Аһаа, дьэ ол ньууча оҕолорун кытта кыргыттар да бааллара, уолаттар да бааллара онно бу өттүгэр туорааннар биир школабыт үөрэнэллэр этэ. Ону бары төрдүс кылааска бииргэ үөрэммиппит, бэһискэ, алтыска, онтон сэттискэ бу уже хрустубат буолбут, кинилэр уже барбыттара, баран испиттэрэ. Ону сэттискэ ити биэһин алта сыллаахха уже ити Алмазнайга, Миирнэгэ көһүү буолбута. Бу манна оҥоргу эҥээргэ алмаас запаһа кыра диэннэр. Аха, кыра диэннэр. Дьэ ол кэнниттэн мин биэһин алта сыллаах Якутскайга эдьиийбэр бараммыт второй школа үөрэммитим. Второй школа үөрэммиппэр мен улуу дьоннорго үөрэммитим. Географ ити Клара Степановна Аржаковаҕа үс сыл үөрэммитим даҕаны туоһулуур. Историк учуутал Александра Федоровна Охлопкова ол да туоһулуур. Уонна нуучча тыла Галина Попова, Галина Гавриловна Попова диэн ити бу мин тоҕо хайдах эрэ эппиэтинэс ылан олорон кэпсиибин, потому что мин бииргэ үөрэммит второй школа оҕолорум бары Дьокуускайга бааллар, олор көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ, һыыһа халтаһаҥардахма бу хайда түөһэйбит дуу диэхтэрэ. Аха. Вот второй школаҕа уонна биһигини класс руководпут ол Миндиярова Зоя Михайловна татаарга халайбыта. Химик учуутал. Онтон ону бүтэрэрбитигэр дьэ ыҥырыы таһаардылар бу комсомол линиятынан бу школа производство вуз диэн чэрчитинэн да ону балла биһиги дьөһүбэлэстибит уонна араас учууталбыт эттэ быһылаах уонна биһиги хайдара дьэ между прочим ханнык баара класс классный руководитель олус тутулуктаах били хайдах руль ону баллаана дьэ мииринэй куорат тутуллар хаҥа мииринэй куорат дьэ хаҥа куорат тутуллуутугар барбыт киһи барыаҕыҥ да барыаҕыҥ диэн күҥҥэ үстэ мунньахтыы мунньахтыы түргэн баайда хомуллан сүүрбү соҕа А класс Б класс холбоһоммут биһиги дьэ биэн тоҕус сылга хаҥа олох билбэт сирбитигэр Мииринэйгэ билбэт сирбиттэн мин холобур ирээдэм эбиппин олох окунама ханна ыраах хоту дойдуга барар курдук сананабын били мииринэй мииринэй дииллэр Дьиҥэ бу бүлүүчээтэн иһин чугас буоллаҕа олох чугас бу үүрбүт көс аха ону олох оннук эҥин дии санаабат эбиппит дьэ көттүбүт биһиэн Тошканнан Хунтаар Дьокуускайта Өлүөхүмэҕэ Өлүөхүмэттэн Ленскэйгэ Ленскэйтэн Мирный аҕыстан ордук чаас көттүбүт чэ уонта таха чаас быһыылаах халлыайан ончу ким да тулуйбата ону учууталбыт хакалаат биэрэр ону иһиибит ону ол тоҕо эрэ мин тоҕо мин эрэ буолуохтаах ырайым бүтүннүү хакалаат бүтүннүү мааскаламмыт киһи түспүппүн билиҥҥэ саныыллар но все же комсомол баар этэ онно была Ягнышев Анатолий Михайлович көрсүбүтэ. Өссө оркестрдаах көрсөллөр. Аха, трест начальнига Тихонов нуучча. Дьэ, олох тэрээһин үчүгэй үлүгэрдээх дьэ онтон трест дьиэ атаҕастыбыт улахан баайым дьэ мас дьиэ. Икки этээстээх, окунама кылгас курдук этэ. Олус уһун ыйым буолбата. Дьэ онно ол Тихоновы кытта учууталбыт биһини кытта көтүспүтэ. Дьэ бары онно хубугураан киирдибит. Һин баттыбыт быһыылаах үүрбүс киһи учууталбыт Тихонов уонна ол комсомол горкомсомол ити Ягнышев аха дьэ уонна дьэ маннык эһи үлэлиэххит диэн маҥна рабочая сила диэн. Манна мин быһа түһэн ыйытыым эрэ баһаалыста Фатима Никифоровна. Ото бу хотуртааҕыта Биһиги сахабыт телевидениетигэр «Дьол тааһа» диэн сериал көстөн дьэ бар дьон сэҥээриитин ылыан ылла, һэп да болҕомтотун тардыан тарта. Дьэ бу сериал эн олоххор сыһыаннааҕын кыратык арыйа түһүөҥ да. Тут эһиги эттиҥ дьибэйэҥ, оскуола кэннэ сонно тута Мииннэй куораты тута барбыппыт диэн. 1959 сыллаах. Да. Дьэ ити сериал дьэ ис хоһооно оччотугар бу эһиги кылаас, эһиги бу ол кэминээҕи хомсомуоллар эдэр ыччат туһунан эһити инни сыһыннаахыт батта? Прямой. Ити. Жолтааһын ким көрүдүүр булуоҕа хайанда. Кэм кэрдии табыллан барыта Дьолтоһо чаҕылхай күлүмэ сандарҕай Укуйар Ити дьол тааһа диэн киинэни биһиги бары олох уһуктан, уйадыйан, долгуйан уонна иккис эдэр хааспыт эргиллибитин курдук саныыбыт. Туохха наһаа үчүгэй уонна туох Оттон дьиҥэр былаана барбыт барбыт пачыыммытын атыттар хахаһырын үрдүнэн комсомоллар батыһан барбыттарын туһунан основная тема. Онтон балана прообраз чисто биһи да буолбатарбыт ити собранный образ. Романтика, комсомолия барыта биир ба. Аха, эдэр хаас барбыта биирдик кэлбитэ. Но түмүгэ араас буолуон сөп. Ол биһиэхэ маннайга хамнас диэҥҥэ көстүбүтэ. Николай Якутскай биһимииринэ күлэдиһырыттахпытына ыалдьыттаабыта уонна биһиини көрбүтэ истибитэ ону конечно ахтан ханаан төһө да кырдьыбыппыт иһин эдэр хааспыт барыта эриэдэхси дохсун, дьоһуннаах буолбатаата киһи алҕастар диэн куруук кимиэхэ баара кэлэр эбит биир уолбут Атос Белчусов диэн настоящай аата уонна кинигээми оннук ааттана сылдьар. Ол уолбут буолла маҥнайгы хамнаһы ылан баран атын ити Мэхаҥласен уолаттарын кытта туохтаан аргылыыр биһи аргы диэни билбэппит даҕаны уонна аргылаан үлэтиэн кэлбэккэ оччоҕо була о биир күн борогууллуохтаах биир чаас борогуулуҥ улахан курдук этэ кини вообще ол үлэлии аккаастаан кэбиспитэ ону биир учууталбыт уһуруйбуппут ону төрөппүттэри учууталбыт эппит этэ ону учууталбыт эппитэ төттөрү ыытыҥ диэн төттөрү ыытыҥ диэн биһиги кинини төттөрү ыыппыппыт Онтон о Дьокуускайга баран ол киниэмэ булуй дьахаайа киирбит этэ. Ону биһи бэйэбит олох буруйбутуна ылынабыт. Сүүрбэ үс киһи биир киһини кыайан ииппэтэ бар дуо? Ону ити ити барытаргы. Оччотугар дьэ бу народный хуриаччы Николай Куцка дьэ ол бастыы хамнас эмитер дьону эми эһигини суруйда. Суруйда маннеге хамнас диэн кинигэҕэ. Онно олус үчүгэйдик суруйбут. Биһи хайдах ол штукатур маляр үөрэҕэр үөрэнэммит, онтон үлэлии сылдьарбыт, уолаттарбыт болуотунньуктаан, штукатурдаан барыта ыарахан үлэ. Онто дьэ эттин дии миинэ куораты тутуспуппут диэн балааккаҕанан олордугут да. Балаакка. Дьэ условия иэдээн буолуо дии. Условия иэдээн? Хайдары олус били санаатахха хайдары биһи буолбатах курдукпут. Төһөтүн дэһин ча 18-19 саастаахпыт. Олус да уо хэттилэ, уо алталаа билиҥ оҕолор курдук буолбатахпыт буоллаа дии. Холобур мин түөрдэһэттэ сыллаах 9 саастаахпын ньолубой кылааска киирбитим дии. Оччо 12 сылынан бүтэрэбин, оччо ол haa миэнэ ваш ыраатар курдук дии. Ону ол били барыта бэйэҥ кэмҥэр диэбиккэ да оскуола кылаас оҕотун курдук иһин ханана сылдьаҕын. Сүүрбэһэттэ миэстэлээх балаакка киллэрбиттэрэ, ону буоллаана балаакканы аҥаарын били бырастыынньанан тиирбиттэр этэ дьоннорбут. Аха аҥаар өттүгэр били туох бу нааралар, онно уолаттар аҥаар өттүгэр биһиги кыргыттар оттотуор остуол олус бэккэ олорбуппут. Биһини ким да тыыппатаҕа. От уонна уопсай бэрээдэк, араас омуктар. Араас омуктар. Аха, ол иһин кэргэннээхтэр бааллар, оҕолоохтор бааллар, бары эдэр курдук сылдьабыт. Уонна бары просто мин санаатахпына, мин киэн туттабын, мин дьолум бу араас омуктары кытта алтыһан эдэр сааспар хайдахтаах курдук ыарахан үлэҕэ. Дьэ штукатур маляр ити туох малярдыыбыт даҕаны кырааскалыыбыт, штукатурдуубут даҕаны оростубар таһабыт. Бэйэбит тастынабыт. Бу бу площадкын растворгын бэйэҥ аҕалаҥҥын бэйэҥ туохтуун растворгын бэйэҥ оҥороҕун. Дьэ, Ростов мешалка хуа эбитэ да хайдаҕа дуу, билбэтим. Билигин барыта бэлэм курдук. О, оннук таһабыт, ыарахан да ыарахан үлэ. Онтон буола дранка хаайыыта баар. Оо, дьэ, тымныыга хырайбыт үлүйэн, тарбахпыт төбөтө үлүйэн, эт ону айахпыт урук-токто дэт быһыл эн диэбитэн кэлэбит. Аһаатыбыт киэһэ хайдах киинэҕэ барабыт. Неделя үс танцы, дэлэ онтон хаалыахпыт ончу ылаабыт түргэнник он ким да ыдьыбатах. Аха, онтон балаана дьэ баахынньы ый дьэһэтинньи ый хааланыыта кыра балаакка көһөрдүлэр. Улахан балаакка видимо оһохтура хилиэгин хуох буолуо утепленнай диэн кыра балаакка биэс киһилээххэ. Дьэ онно оо дьэһэгирэн били бэйэбит оһоҕоттобут. Аһа киэһэ просто тимир оһоотуннаҕа итии баҕайы сарсыарда Испания мешок иккилии буолан киирэбит дьэ бат батыма тымныыта бэт сарсыарда эһэгэрин баттахпыт кырыа били таһыарбыппыта кырыа Буолан булла ээ ону палаакката дьон. бала ол хахыйан кэбиһэн баран тураҕын оһоххун оттоҕун туга эбит хылыйар эрэ хылыба тиэмэ дьэ үлэ хойутаабат эрэ туһа. Ынтах тиддиҥнэ оо дьэ бригада вся поет с песни. Оо лаҕастык паай киһи хайдах в улуу ньууча норуода үлэҕэ көҕө. Оччо тоҕоччото диирбит ваша араас омуктар. Оччоҕо туталта араас омук. Итиэннэ ити Алтан да Антон үс сылга үһүр баастыһынча киһи олохтооҕо баара. Мен специально ити хуруммутум баар. Үр баастыһынча, билигин була 5 тыһынча тиийбэтти мииринэй. Итинэ мас дьиэтэ баллаана ол туох трест уонна баллаана ослубайдарын мас диэлииллэрибит уонна биир уопсай уолаттар кэннэ. Уонна барыта палаточный городок. Итиннэ дьэ хас сыл курдук эчэ үлэлээтигитий? Мин вот по-разному 2 жыл буолан барбыттара. 2 жыл буолан бар үөрэххэ туттара кэллэхпит Оны бала мен бала ньууча тылыгар киирэ хатаатым. Онтума икки үстээх, икки түөттээх по конкурсу киирбэтим. Ол бала Кытаанах конкурс эбитчи. Түөттээх киһини Түөттээх оны по путевке дие, оны туруорсубатаххыт комсомол барыаха тиит. Онну диэн хуак. Хуак болла да хуак, оннук баран иһэҕин. Ону биэс буоламмыт төттөрү мииннэ бите төнүннүбүт. Мииннэ төннөн мин 4 жыл үлэлээтим. Биэһэн тоҕустан 63 сылга дылы. Үлэлээтим. Ото мин подругам эти Хемен Даилова ииппит кыыһа Даила Варвара Семеновна биһикэннибитта хаалан илиитин түөт тарбаҕын быстарбыта солидарностааммын подруга төттөр барбытым. Ана билин Якутскайга бар. Ииппит кыһа таайын кыыһын ииппитэ. Фатима Никифоровна, дьэ эн ол Миирнэй куорат дьэ тутуллуутугар хаҕаласпыт үлэлээбит киһи кэлин оттон бу Миирнэй куораккын таас таманнаах буолан турарын кэннии көрбүтүҥ да? Көрөн иккитэ приглашение хунтар улуһутта хыдьыбытым иккитэ. Ончу билбэппи. Оо, дьэ хайдан. Хайдан. Оны уруккуларым хуактар курдук. Онно икки кыыспыт олохойон олорбута. Оны захороненный онно. Биир палатын билин Якутскайга баран ыаджаһытар куруук куруук устатын тухары олордо Миирнэйгэ. Боһотуртаата куорат олохтооҕо буолла. Онтон дьэ 2 жыл буолан бары иккиһин туттардым. Иккиһин туттардым. Иккиһин туттарбытым буоллаҕына туох биир үстээхпин. Аха, биир үстээхпин ону буоллаана хайдар туара диэтилэр быһыла ону подругабынаан эчче түргэнник бии хааспыт барда түргэн үлэһит буолан наадатыгар Бүлүү педучилищетыгар барыахха дии очо самолеттар просто күҥҥэ хаста да көтөллөр. Мээнэ баҕайты хонну олордубут Бүлүү училищете тиийбиппит бэлэм туттарыллыбыт туоҕа сразу киирдибит биһиги. Ити тапталона алмаас диэн кинигэ ити бии фабрика Вера Зайцева настоящая героина. Ити алмааһы уорбутун туһунан дьиктен тириэһинэ биһи ото билэбит буоллаады. Хуут хуутугар хыдьыбыппыт. Ол иһин боллаҕана онон хибээстээн Рысаков Николай Гаврильевич диэн трест начальнига үлэлээ олорон хака ыччаттарын фабрикаҕа бу именно олох фабрика иһигэр сепаратор диэн аата алмааһы маннык бэйэтинэн ылҕаан ыларга хахалары ылыахха диэн бии бар онно киирбиппит онно. Фабрика иһэр киирбиппит, онно фабрика иһэр была классификатор онно бүтүн это породалар бараллар, араас этаж этаж аайы тус-туһунан үлэ буоллаҕа дии. Онно буолла Варя буоллаҕына кини туохха үлэлээбитэ ол порода породаны наардыырга ол онно үлэлии туран фабрика бүтүннүү уу ол иһин буолла олох болуотунай эрэ хаппыкынна сылдьаан кээһэ уонна буоллаана били күлбэ таастар кыракыйдаммыт таастары ону ыҕаратаан кынаҕын дьэ ол туох тимир лаппаакыннаан ол наада бу бу дьэ койлуо уолаттар диэбиккэ да дьэ оннук үлэлиһиртахпытына Варя ол биирдэ ол биллэн турар фабрика ичигэс ичигэс буолан баран уу халыйбыта мууһурар буоллаадык онно ол кини ити айаҕар мясорубка курдук ити айаҕар таас иҥнэн хаалбыты ону анньаары ол муустаах уукта хаттырыйан илиитин өлөрбүтэ сразу түөрт арбааттан ампутациялаан балыыһа диэн миинэкэ сразу быһан кээспиттэрэ Иэдээн үлэҕэ эмиэ сылдьыбыт эбиккититтэн кутталлаах даҕаны. Ол гыныма кэлин син биир үлэлээбитэ уонна кини ити үлэ кыһыл знамятын ордена кавалера мирнэйгэр. Дьэ, оттон ол кэнниттэн оттон өччөтүгэр үөрэххэ эмиэ туттарса бардыҥ. Үөрэххэ тутта аһа үөрэххэ ол кэннэ туттарсан барбытым ото баар миин көҥүллээбитэ бар. Аһа үөрэнэ эн үөрэннэххинэ хатанар диэн. Миигин буоллаҕына онус кылааска бүтэрэрбэр аҕам эппитэ, оҕом үөрэхтээх киһи буолуо диэн. Ону санаабар аҕам эппит тылын толордум. Онно балаана ол училищеҕа барбыппыт эрэ эмиэ дьэ Багдарыын Сүлбэ Иванов Мэхэйиспит диэн биһиги үөрэ-көтө көрсүбүтэ уонна сразу ото үөрэнэн бардахпыт онно психологпыт Чиряев Константин Спирденович вообще уһуннук улуу дьоннорго үөрэнэммит биһи училищебытын наһаа үчүгэйдик бүтэрбиппит. Аха, онтон дьэ Якутскайга кэлэн просвещение мин ол Мэхаласка Матта диэн сиргэ анаммытым. Уонна Майандан чиэрэстээн онтон Маттаабыллаҕына эмиэ Анисимов Андрей Андреевич диэн өтө Майаҕа үлэлээбит эмиэ улуу киһи наһаа да үчүгэй киһи ити районо хэбидиссэйэ буоллаады миигин бэйэтинэн маттаа таһаарда ото дьэ улахан арыалдьыт эбит ото араа маттаҕа билэр дьоннордоох ото дириэктэри табаарыһа быылаах та Юристан Иванович Федоров диэн дириэктэр ити биэһин сыллааҕына ханыахха наада диэбит курдук ону Ону диэн бу Бүлүү бөлөх кыыһа, то Сунтаар кыыһа киин улууска тиийдиҥ дьэ илин эҥэргэ. Аха. Хайдах этэй? Аха Хас ки сыл олордуҥ, онно үлэлээтиҥ? биир эрэ сыл олорбутум. Тоҕо диэтэххэ, хайдах эрэ дьылҕа хаан тардыытынан манна бу төрөөбүт дойдубар таптыыр уоллаах этим. Отаат эһиги төһөлөөх били төһөлөөхтөр сыбыттара буолуо диэбиккэ дылы дьылҕаха оннук ыйар үөһэттэ итим аха манна кэлбитим ол кэргэним фельдшер этэ Кириллин Эдуард Моисеевич диэн Александр Моисеевич бииргэ төрөөбүт убайа аха уонна наһаа кылгас олох олорбуппут уон аҥаар сыл но успели биэс оҕо тапталбыт бэлиэтэ бары почти балтараа сылынан быыһаһыннар ону ол кырам икки аҥаардаата улаханым үһү бүтэрбит этэ Лиза первая бүтэрбит этэ Таня первыйга киириэхтээх Валюша биэс саастаах детсад ону аҥардас огдообо киһи диэтэххэ ото билиҥҥи олоххо учуутал уонна кэргэним ийэтигэр махтанабын дьэ төрөөбүт ийэ диэн баар кэргэн ийэтэ диэн баар. Кимиэхэ эрэ, кимиэхэ эрэ олохтоох татынаһа биирдэр. Аныыбын ол дойдуга эбэбэр барыам диэбит курдук. Ахтабыт эбэбитин. Дьэ улаатыннаран барыларын үөрэхтэтэлээн, отон дойдум дьоно көмөлөспүттэрэ, аймахтарым. Киһи оҕотох, конечно, оннук олорбот, онно иитэлээбэт. Ото кэргэниҥ хайдах суох буолбутай Кэргэним туохтан? буоллаҕына оттуу барбыппыт. Онтон балаан бу оттуу иһирбит бүтэн эрэр этэ. Чэ билбэтим дьылҕа хаан. Ону эппитэ Мин хир көрө бардым диэбитэ. Аа, ону мантыбытын кээһэликпит буолбат, өссө да бугуллар баалларды тохтооруй да, ону били кини хир көрө баран хири ойуулаан кээстэҕинэ ким да атын киһи ылыа уоҕун курдук быһылааҕа эбит этэ. Ону ити Бүлүчээн күрэҕэр баран онно ууга түһэн. Но хасыны сразу булбуппут, конечно. Мин барбыт ирин эттэҕим ди. Ону бүтүн нэһилиэгинэн бараннар булбуттара. Ыарахан кэмнэр эбитси. Оттон аха 38 39 сыл хааска. Онтон дьаһанаабар били аҕам да кытаанахтык ииппитэ, үөрэппит да учууталларым барыта холобур, тыыннаах холобур миэхэ олус элбэх. Онон этэргэ дылы оҕолорбор мин туох отон үчүгэй ийэбин, үчүгэй эбэбин, холобур буолуохпун сөп. Миигиттэн ото дьэ үгүстэрэ холобур ылбыттара буолуо. Миэхэ баспытаатал кыыс баар. Ону учуутал буолуоҥ этэ диэн. Но зато учуутал үчүгэй баспытаатал, ведущий. Бэйэҥ бу историк идэлээххин. Оттон мин олоҕум сүрүн идеала комсомол и все. Уонна дууһам да оннук курдук дии. Оннук эбит. Ола көрө олорор ола чахчы ола чаҕылхай комсомол иннибэр олорор. В общем, идеал бар буолуохтаах. Аа, ото билигин хайдай билиҥҥи ыччакка идеал бар дуу Ото уруккуну уонна хойуккуну, уруккуну уонна билиҥҥини тэҥниргэ наһаа ыарахан. Уонна буола билиҥҥи ыччаттары ол уруккуга тэҥниирэ эмиэ ончу хатаммат. Хатаммат ыарахан кэмҥэ ким баҕарар отон тобуллан олоро сатыыр. Оттон билигин барыта дэлэйгэ биллэн турар ханаабар барыта бэйэтин кэмигэр. Ону дьүүллүүр ыарахан. Онтон Онно сөп түбэһиэххэ наада. Обязательно олох хаалбакка. Олоххо арааһынай буолар дьиэ холобур ыарахан түгэннэр да буолаллар. Ону билиҥҥи ыччат онукка төһө холобур бэлэм дии саныыгыный, ыарахаттары ааһыа дии саныыгын да. Оттон эти эн бэйэҥ кэпсээтиҥ дии хайдахтаах курдук ыччаттар бу идеологияҕа улааппыт ыччаттар. Ыччаттарга эрэлим наһаа улахан. Эттиҥ бэлэмнэр. Ол буолаа кинилэр төрүттэриттэн быһыылаах, эттэриэ хааннара иҥпит быһыылаах. Уонна оттон дьэ үөрэппит предметтэриттэн быһыылаах куруук бэлэмнэр. Олох ыччаттарга куруук эрэлбит улахан. Ити улахана диэн ити мин дьэ билигин бэтэрээннэр сэбиэттэрин председателэ буолан олоробун да баһылайааччылар барыта мин үөрэппит оҕолорум дии. Бары оҕолор дьэ биһиги балаан билигин отучча бэтэрээннээхпин. Дьэ биһиги традициябыт традицион түһүтүө уохтаах төһөтүн да урукку хойукку диэбэккэ биһи традициятын ончу илдьэ сылдьабыт ол курдук буоллаҕына бэтэрээннэрбитигэр биһиэмэ былааннаахтык үлэлии сатыыбыт. Хааскыны көрсөбүт, күһүҥҥүнү атаарабыт, хаҥа дьыллыыбыт. Утенна таҥха диэн били абыычай диэбит курдук били чайпитиялаах буоллаҕа дии. Вот ол онно бу холобур хаас барарбытыгар буоллаҕына барабыт, кырдьааса отучча буолабыт. Ото наһаа үчүгэй дьонно буоллаҕына бүтэн эдэр ыччаттарбыт тиийэллэр. Уонна буоллаҕына бары эмээххиттэн дьэ отучча киһи иккилии кустаах кэлэбит. Өлөрбүт кустарын кэһиикинэн эбэһээтинэ илии тутуурдаах ол ойууртан биһиги кэлэбит. Это традиция. Ити эмиэ итиэннэ балана ханна да буоларын курдук хааһын күһүнүн кырдьаастара кэлэн ити о мас хайытыы, от тиэйээһин, күрдьээһин уонна буоллаҕына ити туох били подарок курдук кыайыы күнүгэр эҥин дьахтар күнүгэр хаҥа дьылынан чэкиһэ кыра да наада ону ыччаттарбыт оҥороллор ону барытын ити администрация халайар Ол эн билиҥҥи ыччакка олох эрэлим улахан эрэлиҥ улахан эбит. О билиҥҥи ыччат өйүкэйиэн үчүгэйиэн ытыытыан хотуутуон просто киһи мин баҕарабын холобура Дии. Аһа, биһиги бэйэбит кэмбитигэр холобура ити төрдүс кылаас билиҥҥи оҕото мин хайдары тоххос-хонуска үөрэнэ сылдьарбар тэҥнэһиэх да курдукпун. Тыый. Дьиктэн тириэһинэ. Холобура ити кыыллар өттүлэринэн аха, и даже айылҕа көстүүтүн өттүнэн уонна ваша тыллара-өстөрө тутта-хапта сылдьаллар. Олох дии. Аһаҕас үчүгэй баҕайы, эргэх баҕайы киһи үөрэр. Эһиги кылааскыт дети бэйэн этин аһарбытын курдук Дьокуускай куорат иккис нүмердээх орто оскуолатын биир хаам оттон номоххо киирбит кылааһа буолар эбиккит. Билигин кылааһынньыктаргыт төһө баалларый, төһө билсэҕит? Кылааһынньыктарбыт бааллар, мен аҕуһан хааспын онно Дьокуускайга баран үбүлүөйдээбитим. Аҕуһан биэспин эмиэ собираюсь, күүтэллэр. Аха кылааһынньыктарым бааллар, только били куорат буоланнар дьиэ иһэр хааттаран хаалбыттар. Биһи юрист уоллаахпыт Игнатий Юрий Иванович диэн кини кинигэ таһаарбыта Олаҕаана диэн. Дьэ ол баар дьиҥнээх бэйэбит олохпут, бэйэбит киһибит, бэйэбит уолбут уруйбута. Барыбытын бэлэхтээбитэ уонна Миирнэйгэ остуолба туруорбуттар барыбыт ааппыт онно высеченный. Хатай. Бэлиэ. Бэлиэ. Хомсомол хуохта буоттун иһин тоҕо Дьокуускайтан баран оннук гыммыттар. Фатима Никифоровна, эн бу холобур оҕоҥ Елизавета Эдуардовна Егорова диэн биһиэхэ саха телевидениетигэр итэҕэл туһунан биэриини таһаарар нэдиэлэ ахсын. Сөп, ону толучу эмиэ мээнэ ылбычча кини иннэ баҕар ылсыбатаҕа буолуо. Син биир ону ти этэн наһаардын дии төрүттэргэр онноор иичээннэр диэн араһатыттан онтон буолуу да ити. Дьэ эн бэйэн тутиаһаныгын ити кыыһын үлэтин. Мин оҕобор туох да диэбэтэҕим, потому что ол кэмнэр тугу да биллэрбэтэхтэрэ, просто ити биирдиилээн ыаллар, кырдьаастар этэллэр ол кутуруксут эмээхин, куһаҕан эмээхин баар этэ диэн, хата киһини куттууллар куһаҕан диэн. Ол биллибэккэ хаалбыта. Онон мин туох да диир кыаҕым суох. Ото бэйэҥ холобур оҕолоргун сахалыы оҕостук иитэйин хатаабытыҥ дуу? О, обычно то Э, били Аллах эбиэскэ киһилииппитин дуу? Хэбиэскэй дьоһоҕос быһылаах. Быһылаах. Аһаа. Хэбиэскэй дьоһоҕос окунамаата бэйэм отон куруук мантан тэйбэккэ тыа тыҥыба билигин дааны ынахтаахпын үөйлээхпин үс ынахтаахпын хотон хотоҕос курдук кыра уолум баар. Ото кыра уолум диэн ол үс оҕолоох ыал ыал аҕата ону кыра оҕом диэннэр. Аһа иккиэн көрөбүт уонна Ол үчүгэйдик хотонно сылдьабыт. Ону оҕолор этэллэрэ хотоҥҥун хотоҥҥун бырах, хотоҥҥун эс биһиэхэ кэл диэн. Ханаабар хотоммун эс бу сылдьан холобура хүрэбэт буолуо. Мөттүүр кэм кэллэҕинэ баҕар буолуо. Отоманы нэһилиэккэ төһө сүөһүлэрин эһэн эрэллэр да хайда? Оо, дьэ, боруос олус элбэхтэр эстилэр. Мин бэйэм выпускникпар ынахта биэрэн туран хотоннон тоҕойуом диибин. Ону буоллаҕына уох диир тоҕо туох оттуур сир уох от тиэттэрэргэ тарыыба ыарахана көлөнү булбаккын уонна буоллаҕына чэ барыта ыарахан өттүн этэр. Ону балан били ол пенсияттан төлүүргэ дьэ улахан ороскуот курдук саныыр. О кэриэтин дьэ ол биир-икки киилэ маҕаһыынтан онтон мантан консервированный олоруом диэбит курдук саныыр. Сүөһүлэни ончу баҕарбаттар, олох эдэр ыччат. Эдэр ыччат билигин дьэ биһиги этэ сатыыбыт, ким да баҕарбат. Туох эбит, вообще от тиэттэрэргэ, оттуурга, аҕалтарарга барыта ыарахан баайа. Уонна тракторбыт даҕаны уһуох курдук дии. Биир дыты, икки Беларусь бүттэ, ол бүтүн нэһилиэккэ. Иһин төһөтүн да иһин биһиги 580 киһи буоллаҕа дии. Ону ыарахан курдук. Ону ол дьэ субсидия уруппалаан барыта дотацияны олорбут эбиппит Эн дойдуҥ Бүлүүчээн, оттон эмиэ история киирбит өтө биир холобур бастакы алмаас манна көстүбүт диэн этэллэр дии. Олох олоҕун таҕаһа, олоҕун так буолбу. Аһеп, ону булла эн историк быытын тете бөһүлэгин биир эмит саамай бэйэн ытыктыыр бу историческай хабааннаах киһин кыратык кэпсии түсэрэ. Дьэ манна сүрдээх эмиэ атыыһыттар даҕаны сүрдээх сүҥкэн дьоннор төрөөн үөскээн ааспыт сирдэрэ. Ону эн ордук чэкимим туһунан кэпсээн ылыаххын сөптө миэхэ. Тети баай атыыһыттар атыыһыттар да буолун да. Атыыһыттар эппиини кинимэйик олорбут. Ол олорбут тиринэн диэтин онно түспүт тиринэн кинимэйик диибит. Бүлүчээҥҥэ ааһан иһэрин, бүлүчээн кэлэн барарын эрэ бу иһинньэ бу иһинньэ кэпсээн ааһаллар, онон буолла үчүгэйдик били. Көрбөтөх да буолан ол кинигэттэн эрэ билэбин, конечно. Но олох үчүгэй киһи үһү. Холобура, бары куттаналлар даҕаны киһи барыта ыалга киирбит ыала барыта табаах чай эбэһээт биэрэр эбит. Ону Бэйэтэ күндүлүүр. Күндүлүүр киһи кутуу чай баҕалаах диэбиккэ дылы. Олоо үчүгэйдик саныыллар. Ото дьэ ол бастакы алмаас туһунан кэпсиэн дэ хайдах инник оччотугар миирнэй бу иннинэ эһиэхэ көстүбүт да Дигэр Сахалина туох саха көстүбүт диэн ону ону олох олох дьиҥэ буоллаҕына ити мэйик диэки хантана үрэхтэн булчут оҕонньор булбут диэн дии вот ону ол дьиҥнээх туоҕунан буоллаҕына бу Сахалинная ааҕаллар киристээх онон биһи туох да диэбэппит ото биһиэкэнэн дьигэр хостуу сылдьыбыттара ону запааһа аҕыйах диэн миинэкэ көспүттэрэ Фатима Никифоровна эн дьэ бэйэн дьэ баҕа санааҕын эбэтэр дьэ бу ыччаттарга учуутал киһи буоларын быһыытынан ыччаттарга дьэ бэйэн кэс тылгын баҕа санааҕын тугу этиэҥ этэй Дьэ этиэм этэ киһи куруук куруук үөрэ-көтө сылдьыахтаах, куруук инники эрэллээх буолуохтаах уонна дьэ үлэни ханныгы да иһирбэт буоллар үлэ бу үлэ үлэ киһини киһи оҥорбута. Фатима Никифоровна, бүгүн эйин көрсөбүн наһаа үөрдүм. Дьэ бу уһун айаммын этэгэлэ кэмсиммэтим диэхэ маннык үтүөкэн киһини кытта көрсүүпүттэн онуттан маннык бэйэн хааска сүрдээх олох сэнэх чахчы даҕаны маннык үөрэ-көтө өссө үлэ үөһүгэр сылдьан өссө сүөһүлэргин көрөр эбиккин сиэннэргин көрөҕүн ону маннык куруук дьэ сырдыгынан сыдьаайа эдэр ыччакка дьэ сүбэ-ама буола сылдьаргар чэгиэн чэбдик доруобуйаны баҕарабын махтал эйиэхэ барҕа махтал Наһаа үчүгэй. Күндү күрэширбит бүгүн Сэһэн сирэ биэриибит Сунтаар улууһун Бүлүүчээн нэһилиэгиттэн таҕыста. Ол курдук биэриим ыалдьыта, учууталлар учууталлара, Бүлүүчээн нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, гражданскай килбиэн бэлиэ аат туһааннаах киһитэ Фатима Никифоровна Подрясова олус истинник биһиникитэ сэһэргэстэ. Күндү көрөөччүлэрим болҕомто иһин ис сүрэхпиттэн махтанабын уонна кэлэр сэһэн сирэ биэриигэ эһигини ис сүрэхтэн кэтэһэ хаалабын. Көрсүөххэ диэри.